Sepakat dengan tindasan. Oh, inggih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih, Gusti Patih durus medal. Gusti Patih kan. Wah, Gusti Patih. Inggih risampune raris anggan Palungguh dané nguncarang sahananing japa mantra. Mangkana juga. Iya, nunggal tengah panah. Ah, sara susah. Wah, sapunika taler, ritatkalané anggan Palungguh Gusti nunggalang aksara sané kabaos aksara sungsang. Siwa. Sa. Siwa. Ah, Rama Siwa. Siwa, Sada Siwa. Parama Siwa. Parama Siwa. Oh, inggih, inggih, inggih. Wonten kumuter gateni kanan. Apa? Teja, Bayu, Akasa. Wih, Déwa Ratu. Jeg makajerang kadi rasa. Panca Maha Buta. Apa Teja, Bayu, Akasa katekaning pratiwi. Oh, paneri sapa wijilan pun sira. Ah, Ri sapamedal anggan Palungguh Cokor I Gusti, pamekasnyané mriki sugra titiang ngojah. Detaskara maguna. Wonten mawas-awas pun sira. Ora, ora, nepati. Cecingak, mawas-awas. Bener. Dane bisa sampun medal ring karang kepatihan. Luar nian rem-rem. Tejan sira Sang Hyang. Wah, karo dipati. Rem-rem kadi rasa tejan Ida Betara Surya. Lek ngatonang Palungguh Gusti Patih. Apa ya temamir tanian mangkana? Tapi sane mawina. Wapan sira tuanta. Wasanyiwi panugrahan Sang Hyang Rauh, mangkana juga Sang Hyang. Sawiréh anggan dane Gusti Patih. Bener. Nyiwi panugrahan Ida sugra titiang Sang Hyang Rauh. Ping kalih Sang Hyang Ketu. Sang Hyang Rauh yatu panugrahan. Wah, welukang sastra aji. Sang Hyang Rauh nitu sing ada len panugrahan Sang Hyang Aji Saraswati. Mangkana juga Sang Hyang Ketu. Nah, Sang Hyang Ketu. Yatu paweh kerta waran graha, pawisesan kawan kucing. Sang Hyang Ketu ne sing ada len. Kemang ne mandan panugrahan kawisesan. Jen panugrahan kawisesan. Nah. sampun, sampun. Wong tadiang apa ri pawicaraning ulun kang kaya mangkin? Angob titiang ngantenang ring pamedalangan Palungguh Cokor I Gusti. Yén lungguh marawanta di kanang jeladi. Yén rerang titiang rika ring tengahing samudra. Iya, iya. Patut. Kang kadiang apa? Waluya sakadi Sang Hyang Bagus Baruna mapalemah nangan Palungguh Cokor I Gusti. Apa yata mamirtaniang mangkana? Inggih alon-alon kidik kumis nagih keles nika. Apa yata mamirtaniang? Napi sané makawinan, napi sané makawinan? Oh, paning ulun wus angarang sepah di kanang. Busan. Oh. Sawiréh dané Gusti Patih sampun ngrasuk ring sajeroning rajia busana. Oh, gegelung candi rebah. Gegelung candi rebah. Sekar aksara sija. Masekar. Aksara sija. Aksara sija. Anting-anting tu. Anting. Ratna Kumala. Anting-anting Ratna Kumala. Oi. Inggih, titiang sah kenapa? Pais pelah-pelah si menek. Sing patih pait. Gila. Ayo kita po. Aduh, inggih. Nika wantah anggén titiang kelis kumis. Yo pepacukan. Ayang lim nih. Ampunang lem mangana paku payung mangana macak keplak. Pang cekak. Nika wantah anggén titiang nyujugang linggih Palungguh Cokor I Gusti pamekasné driki ring Karang Kapatihan. Ul. Yang. Nggih. Bangun, bangun, bena bangun, iring dané. Betul lampah sirah kori anu pati. Yén tuning samangkana pada lumampah. Pesagem kaki cara ngeli ati. Bisa manekang celana menah. Inggih mamitang lugra titiang. Bebenjulan ngiring anggan Palungguh Gusti ri tepengan kadi mangkin puniki ten wénten sios. Patut. Nika wantah anggén nyugjugang, nyugjugang manah Ratu. Sangkaning rasa baktin titiang ngiring anggan Palungguh Cokor I Gusti. Patut. Samangkana. Aduh, Ratu. Kasawanira. Pangenangan dané Gusti Patih. Réhang dané sampun uning indik kawéntenan jagaté driki. Pamekasnyané ring jagat Kediri becik. Sayuwakti. Titiang. Ul. Titiang. Mabener kaya kayén satuan. Paman ngajak dadua, beneh cara watur paman mara. Oh, tepung miber natan anu sing salah. Aman tepung makeber nyendek sing ada pelih watur paman. Yukti-yukti nian. Antian ngerukat kenikatan jagat Kediri Raja. Né paundukané té sing ada lén puat penyah jagat Kediriné jani. Ring ndi? Ring ndi asa kirang? Yasaning ulun kelawan sira Hyang Hyanging Sinemang. Duh, Déwa Ratu. Yan kéné benyah guminé dija men mirib kuang baktin gelahé tekéning Sang Ida Maraga Suci, Ida Sang Hyang Widi. Ring ndi swadarmaning ulun manados kasinatria luwih. Wéh. Dija men benehné jani gelah dadi kasatria luwih dini, jeg sing tanpa undukan Sang Hyang Widi. Dakating, dakating turah pulakun sira walu nata ing jurang. Wéh, Déwa Ratu, jeg adi rasa corah parilaksanan ya wi walu nata. Antianing nista kita walu nata. Wéh, jeg mula jatma nista anaké buka nyai. Yan tuhu kita weruh ri kekanan ikanan. Esti ngeluh nerang jana. Yan mula nyan anaké buka nyai nawang né madan bacakan luk nesti nerang jana. Yuktinian patut, yuktinian mabener kita maparilaksana. Wéh, jeg seken-sekenang ja ngaba laksana. Anging ning kéné pari bolata. Ah, kéwala yan kéné lantasan saparilaksana nyainé. Yéki pinaka tedung jagat, maka tabing wijang jagat Kediri Raja. Dané Gusti Patih maka tabing wija di jagat Kediri Raja. Ya tetan pariwangih wiparaya kamual mastakan. Wah. Sing jekel buung nang megateng baong ni. Raga. Ya. Ya toning mangkana lah enak jumujuk marwanta di kanang wis mani walungan. Nggih, yén kénten titiang jagi ngiring nganggan palungguh Cokor I Gusti. Anging ayu kita tuna sayaga. Inggih. Ayu kita nunaning pariyata. Wah, ini kapan titiang tuna sayaga, tuna yang ngiring? Kapan sira dakating madur kamu kawisésan pun sira. Dah kaki ngelen-ngelen, kesaktiané walu nateng kira cek madur kamu. Titiang pacang ngiring terus mamargi. Jani, bocah kalih sama kumah ya walu nateng. Sotané manados patih, patih sanga patih satyata. Wénah. Tut, wénah mabéla pati lawan pertat jana sami sotané dadi pepatih. Mula gitu, saudara. Apa lah madan jagat, menang mabéla pati. Lanjut, lanjut, lanjut. Jangan pamargi. Ratu marwanta di kanang, catus batu dirah diraja. Sepaneng matindak kang batis saget suba ngantek dini di perempatan agung né jagat dirah. Dirah diraja. Wah, kacing matur kamu. jeg sajan. Liak yén makacakan jak serem. Ana saja suara asu angrauk-angrauk. Lau! Lau! Kulo apa munyi lau-lau kéto? Tuak kén amahan. Yata angawirres ulu warsanira yata nerana wadé. Waduh, bangun bulu nawa bana. Jadinya ulun hatiné bana. Oh, ih. Tidak. Ayo kita kena sayang. Inggih. Yén wus manjing mawanten ikanang dicuri. Titiang jeg dadi yadiastun sampun masuk niki pangreres. Ya tuli mangkana lah enak jumjuk ané wis manjing. Terus, ya, alon, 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 margi, Bang Iring. Ah, né ya omah walu. Woi, woi. Wah, kacing mawisésa, wis mat sira Walu Nateng. Woi, jak aéng saja umah i Walu Nateng Dirah. Tenget kadi rasa. Ana tri daru agung ri kekanané. Tetelu ada entik-entik yang gedé. Ana kepah. Ada kepah. Ana kepuh. Ada kepuh. Ana waringin. Ada mesin. Ada bingin. Bingin. Maring soring taru ana kalih manusa. Luasang pun. Apa tuh? Betén, taru di betén paling sing. Eh, di betén punyan kayu kaki. Kéngkén tulang manusa maparigi cara unah. Bener. Maring madyaning taru ana usus limpa jeroning manusa gumantung ri kekanan. Usus limpa soroh di jeroning manusa pang sét-sét paglantung. Bener. Maring tuntunging taru. Di muncak kayu lantas. Ana paksi amuncahaken roh biru ri kekanan. Wéh, ada kedis muntahang getih. Wadya kita tan sumawara. Wah, mirip sing ngawang. Kemudian, menawi kita mawadi, ri kekanan pun sira, tas alum aku. Wah, mirip sing tawang, nyén tekoné sing ada lén. Jak nengil, nyaru-nyaru bongol. Nyén teko mainé. Amin. Ya. Titiang. Ambil nggih titiang anyar. Saksanu. Yang maksud sih. Yang pistol aja, Mak. Niki ngene, Mak. Ayo kita ke pasukan. Eh, titiang niki anyar. Saksanu. Iki mangaran pusaka Ki Tadah Bang. Apa modél gitu? Tadah ngaran amah. Bang? Barak. Tadah Bang? Amah barak. Ya langseg biasa kaki tuh. Mengkarat. Tawang kal ngigel iki neng lengis dikeleng. Pusaka. Eh, Walu Nateng Dirah kuingan itu. Walu Nateng Dirah. Pingulun wis kawruh. Uri kateni tanang kawi sesante. Gusti Patih wake suba nawang indik kesaktian Nyai. Yen kita matemahang Calonarang kaya mangke. Yen Nyai matemahang Calonarang cara jani. Lemah kita kelawan wangkas candi api. Lemah, kene madan wangkas candi api. Yen kita menati wangkas candi api. Ah, yen Nyai dadi wangkas candi api. Lemah kita kelawan Surya Kencana. Lemah Nyai ini madan Surya Kencana. Surya Kencana pun ada dah. Tadi lantas di Surya Kencana. Kaping untat nyembah kita kelawaning Sang Hyang Ri Mrima. Si Duri nyembah, mungkin madan Sang Hyang Ri.